بسم الله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Хурметли жамауат, Аллаху Субханаху Тааланы шериатын ангылар ючюн биз ары дери бир къауум затны ангыларгъа керекбиз. Ол да Аллаху Субханаху Тааланы шериатында жорукъла къайдан алыннганын. Аллаху Субханаху Таала муну харам этгенди, аны уа халал этгенди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны бу жоругъуду, ол сюннетиди, ол а сюннетине келишмейди деген затланы айта тургъан заманда биз ангыларгъа керекбиз ол затла барысы да къайдан алыннганын. Аллаху Субханаху Тааланы жорукълары къайдан алыналла? Бек биринчи, ол Аллаху Субханаху Тааланы сыйлы китабыды. Мухаммад файгъамбаргъа, Аллахны саламы анга болсун, 23 жылны ичинде тюшюрген сыйлы китабы, ол бизни жашау жолубузну жоругъуду. Анда халалы халалды, харамы харамды, анда этигиз дегени бизге буйрукъду, анда къоюгъуз дегени бизге да аны къояргъа жорукъду. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, аны ызындан барыргъа керегибизни Аллаху Субханаху Таала кесини сыйлы китабында айтады. Аллаху Субханаху Таала айтады: «Сизге келечи нени берген эсе да, нени келтирсе да, аны алыгъыз, сизни неден тыя эсе да, андан тыйылыгъыз», — дейди. Аллаху Субханаху Таала кесини сыйлы китабында Мухаммад файгъамбарны, Аллахны саламы анга болсун, кесини сыйлы келечисини бизге буюргъаны, бизге келтиргени, ол бизге жорукъду. Неден бизни тыя эсе да, ол бизге тыйгъыч болгъанын бизге жорукъ этип салады. Аллаху Субханаху Таала башха аятында айтады: «Ким бой салса да келечиге, ол бой салгъанды Аллахха», — дейди. Мухаммадха файгъамбаргъа, Аллахны саламы анга болсун, бой салыуну Аллаху Субханаху Таала кесине бой салыугъа тенг этеди. Нек дегенде, ол да анга бой салгъаннга киреди. Мухаммад файгъамбарны келечи этип ким жиберген? Жангыз да бир Аллаху Субханаху Таала жиберген. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны айтхан сёзю да, этген иши да ол Аллаху Субханаху Тааладан келген буйрукъ бла айтылыннганына шагъатды. Ол экиси бизни Къуран бла Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сюннети, ол бизни динибизни эки шауданыды. Ол экисинден алынады жорукъла да, харам да, халал да, Аллаху Субханаху Таалагъа къалай табыныргъа керек болгъаны да. Алай биз кесибизни заманыбызда, бюгюнлюкде, Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, аны заманы, ууахтысы кетгенден сора, ол Аллаху Субханаху Тааланы сыйлы китабы бла Мухаммад файгъамбарны, Аллахны саламы анга болсун, шериатын, сюннетин къалай ангыларгъа керекбиз? Биз кесибизни ангылауубуз бла ангылаялабызмы, огъесе биз бир башха ангылаугъа сыйыныргъамы керекбиз? Хар ким да кесини акъылына кёреча ангылап башласа, биреуню акъылы экинчи адамны акъылына келишмейди, сыйынмайды. Ол а орталыкъны бузуп, эки жанына, юч жанына, кёп жанына айландырып, тартып башлайды. Ол зат бир акъылгъа сыйыныр ючюн биз Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, аны тёгерегиндеги, анга ийнаннган асхабларына къайтыргъа керек болабыз. Нек дегенде, ала Мухаммадха саллаллаху алейхи ва салламгъа Къуранны тюше тургъанына шагъат элле, ол Къуранны жашауда къалай сингдирип, къалай ангылагъанына, къалай жашагъанына Къуран бла шагъат элле, аны айтхан сёзлерине эшитип, бизге жетдиргенлелле. Аны ючюн Аллаху Субханаху Тааланы сыйлы китабын къалай ангыларгъа керекди, Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сюннетин да къалай ангыларгъа керек болгъанын биз Мухаммад файгъамбарны, Аллахны саламы анга болсун, асхабларыны ангылауундан алыргъа керекбиз. Аллаху Субханаху Таала сыйлы китабында Фатиха сурада айтады: «اهدنا الصراط المستقيم». Сен бизни тюз жолгъа сал, дейди. Тюз жол, ол Къуран бла суннады. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны суннасы. Аны ызындан айтады: «صراط الذين أنعمت عليهم». Ол сен ниъмат бергенлени жоллары, дейди. Ол сен ниъмат берген, о уллу Аллах, ала кимлелле? Ала Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, асхаблары, аны ызындан баргъанла. Ала динни къалай ангылагъан эселе да, биз да Аллаху Субханаху Тааланы динин ол халде ангыларгъа керекбиз. Аны ючюн, багъалы жамауат, къарындашла эм эгечле, бизни динибизни юч шауданы барды. Аллаху Субханаху Тааланы сыйлы китабы, Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, сюннети, эм ол Къуранны да, сюннетни да Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхаблары къалай ангылагъан эселе да, ол халде ангылагъан. Ол юч затны тутуп барсакъ, биз Аллаху Субханаху Тааланы бизге кёргюзтген, билдирген тюз жолундан бир жанына таярыкъ тюйюлбюз. Тюрлю-тюрлю жанларына чачхан къауумладан болмагъанлайына, Аллаху Субханаху Тааланы разылыгъын тапхан къулларындан боллукъбуз. Аллаху Субханаху Таала ол тюз жолдан тайдырмай барырча, Аллаху Субханаху Таала барыбызгъа да насып этсин.